Ayo, Rai. Lanjut. Ayo, sayang. Sayang, Mama nari dulu ya. Ah, dingehnya deh, eh. Hah? Liku jegég, nah. Pada sarai cara tukang pijat, jenengnya kan. Iya, udah tukang pijat. Né, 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 cara pikul nyingnying, né. Cang udah ada tukang pijat. Hah? Eh, ngawak. Sing tukang pijat. Apa? Tukang masas. Ayo, Rai. Sayang, tinggal Rai di muka, gék, eh. Engkén? Ya, cang igel ya milu gék kerauhan itu. Kadéna cang sesuunan di dalam Majapahit, kadéna cang ratu istri, kadéna cang medal. Leket batis yang Gus, leket kok. Tinggal ni. Eh, batisnya tolih, batisnya tolih gitu, batis. Siap. Rai, bé, sini cium-cium buang, eh. Eh, nanang ni batang ketono. Ayo. Nyata tawangi. Adi. Tegang cari itu si Aji, ya. Engkén? Seluk kecil. Aji. Merasa? Merasa, Ji? Ah, merasa tegang bencong. Ah? Eh, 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 bet, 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 di malih, nenek, nah. Ada betul jadi surya-suryanya. Kéngkén? Ah, tadi nanang. Ah. Cén, Rai. Tuh, kebiangnya pedih tuh. Cén. Eh, tuh. Oh, pedih. Asik tuh, sudah, sudah. Yang mana? Tuh, nih, okan, nih. Cén. Eh, dak doang tuh, beli kamar tuh. Rai. Pokoknya. Rai. Ah. Cingak nih. Cingak ni ané tugas, ah. Oh, Cokorda, oké, né jeneng Cokorda, ah. Pada cara gak ditu lihat apa matunya sih, ini siapa saya ini? Ah? Mang Meng, ada jelema dong. Enak-enak ada Banjar Tengah, eh. Setata sorot ubuan. Engkén. Kucit, meng. Bikul. Jadi macam-macam, Rai, sugra tiang. Ida bagus, ida bagus, Gus. Lah, kemudian juga aja. Sing cara orang Badung lah, seni sugih, ini tawangi. Tapi cang masih Badung lah. Iya. Cang. Ada ya. Badung lah. Engkén. Kan ada ni Badung lengah. Main. Badung, Badung, Badung virus coronawati. Ah, Badung virus coronawati. Alias? Titelné K. Apa? Kucit. Tuh, titelné sulit kéné nganten. Nah, ke prawet kéné ke pesen keris merak kéné. Cén. Tuh, bungut nyak terpucang lah, anjing. Ini macam-macam karya luar biasa. Luar biasa. Tepuk tangan buat penyanggra duwé luar biasa. Ini Persatuan Belakiuh, Desa Belakiuh, Desa Belakiuh. Lihatnya. Benar saja. Cuma di Belakiuh, Manunas Wedan, cap RSJ Bangli. Apa tuh? Nyem. Jajan. Kopi? Yé, kopi. Jajan semeton Banjar Tengah. Bak sama jajan tawangi. Apa? Ah, bak sama jajan di Ingko. Engkén tuh. Cenik-cenik jajan. Jajan. Ah. Oh, nasi kotak di Jawa beli. Ija. Wadah tas kresek. Apa? Ih, Cianjur. Engkén. Anjur, engkén coba pikir, cang apa nyi? Sebab nunas, cang. Seluruh Bali, cang atur ngayah di Belakiuh, cang sepanan nunas di Panawang. Sepan nunas, engkén. Wéh, mara teka, pragina, pragina, mriki tu, durus mriki, mayas. Mara negak, teka, ibu, jak dua, pragina, teka, telu, ngapa kopi? Telu. Kopi jaja lengkap. Ya, so, cang pepaya, suka tunas, cang wedang, teka, tukang duduk, apa, semakan amah, dia nanya. Sepanan. Jadi macam-macam, Belakiuh, Badung, lah, tawangi. Pura Luhur Giri Kusumo. Oh. WC sing ngelah. Kapalik ca begara ca WC ditu di jero-jero mangku, kalau buyut ca kena ngelah jero tawangi. Kéngkén. Sing ada yéh, sing ada yéh, kita ngaca. Oh, jero mangku madué tu. Jero mangku madué jero tu cabar di samping perantan itu ca nyelang WC. Begitu? Sing bani ngubat pintu, sing bani ngubat nyelang ca. Ada gitu? Ah, pangancing ni sepaku barak isinya. Sing dadi dah. Hanya gitu, ca berpikir oleh bumi ngalih ni. Menik ca ada mabalik apa sing? Meniknya. Yé, cang lah besti dini di Belakiuh tawangi. Iya, ada anan. Menik Sukari. Tuh dagang jajan di pekan, bungut di peton, ya. Oh, Menik Sukari. Ah. Oh, nu idup. Langsung caranya kok mati kan, anjing? Nak madaku nu idup, deket cara si nepuk. Mati ke pekan Belakiuh, idupnya ada Menik Sukari, gitu. Sawat bunyi, "Ica!" Gitu. Menik Sukari. Ah, sing nyang bani ya. Aja nih gitu nak rai, melah nak ngatur nayah, rai apa buin, lek atin sa gitu apa buin di Belakiuh gitu loh. Seni. Oh, ini senawan. Apalagi mantan sama gamel nih gue sama kan tidak. Ada sekene mangkin aku. Tapi ajak-ajak aku sentral nih. Tapi dah bagus, ganteng, tawannya berangkat, gue sejak rajin nih nyampat nang unyang niki. Oke, ini terus saya toleh kene ya. Hah? Kene, kene ada di Mang Meng, eh. Sekarang ada di Meng, di Mang Meng. Siapa namanya? Cokorda. Sing ada beban Cokorda kene jelek nih, oh. Aja rai ini memperkenalkan diri. Bo, memperkenalkan diri, cang bo, lé tuni bo. Bo. Matur Om Swastiastu, bo. Bo. Nyén ada lagi? Gék Virus. Virus nyén. Coronawati. Gék Virus Coronawati. Wah, ini bisa. Alias? Maksudnya? Gék Virus Coronawati. Waria Ningsih. Ah. Alias? Aliasnya maksudnya? I Wayan Sukatra. Panak I Losok. Jadi macam-macam. Dan bisa jegég di depan umum nah. Bangsatnya. Di pura nyén ngatur ngayah kita nyén matur. Surya kuangé Ida Bagus, né Cokorda, né apa jelek kéné gobané. Bedawang di pura anak orang di Indomaret nyén. Sukandro. Ada jam cuma sama jamat pepaya telung jam kéné banyak tadi nak lo, mana lo gék virus. Bungut panak I Losok, kan? Maksudnya? Nyi uling ija? Cang uling di Ubud. Awak patuh uling di Anyar, uling Ubud. Saya nama semeton, ya, Gus Kucit, ya, macam-macam, ngawang-ngawang ngomong kasar ya, cang. Eh, Dayu, Dayu, Dayu nyén? Iya, KTP cang Ida Ayu Kiki Diah Saputri. Eh, Ida. Alias Gék Kiki. Béh, Ida Ayu Diah Saputri alias Gék Kiki, léak nyi. Maksudnya orang ngomong kasar. Mara gé ajak cang nyi ngencah sampai pitu ulung KTP nyi I Wayan regug di sian. Eh, bodoh panak dulu sampai sangsot ke bungut nyi nah. Sing dadi nak bener kéto nah. Eh, nyi ajak ilu menyama. Nyén? Cang alih KTP nyi ajak kakak nyi, I Regug ané dua, I Regeg. Ané Nyoman nelik di Pabangka di Amerika nelik. Nyén? I Regan adané. Jadi kéto ngawang sekali nyi. Ngadi nak uluk-uluk kéto nah. Cang orang nyi Sukantro. Baik, nyén? Oh. Dong, ayo sayang, tukang kepluknya. Ah, coba lihat kepluknya dulu. Sing, sing panggul nih, coba. Oh, jernih. Aduh, masa tiang ba panggul kéto? Cara ngisiang? Sing biasa ngisiang kéto. Ngisiang apa aja bisa? Uluh, mana bisa? Ayo sayang, kita dulu. Kepluknya sayang. Kerasin. Tukang keceknya mana? Coba ulang, ulang. Betul, ulang, ulang, ulang. Maksudnya? Adi antek juga baju tukang kecek. Segera tiang. Rai. Ah. Coba nyi mai. Apa? Singa. Bagus tuh tukang kecek nih. Apa? Nawang nyi, lo rumah cang, eh. I Da Madé to. Kéngkén? Ané bungkus, ané ba mati to. Ah. Mirip aja tukang kecek nih. Oh, nak pemayang nih. Masa nyi ya? Da Madé pemayang. Ayo sayang, tukang kecek. Jak sok ganteng kan beli nih. Jak uling tuni mapayas, bikin kobot cara pakai kurap gitu uling tuni. Uling tuni cara uling mapayas ya. Ayo sayang. Ah, yuk tukang gong sayang. Mengganti dong. Suling, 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 suling. Oh, sih. Ayo sulingnya. Suling upin nah. Eh, suling eh. Wéh, Yan. Upin, upin. Yan, Yan, ngawang udah bagus nih. Cang anak désa. Désa nyén? Sarai. Ayo sayang. Eh, tolong, yan masuling nika nggih, Gus nggih. Tolong makenyem nggih. Sing ngidang nah. Nggih. Sing ngidang makenyem. Adi ya. Cang kangen kén kang suling nggih. Ulang, ulang, bengkok kangen cang. Ulang, ulang. Inget cang tawang. Terus, terus. Aja nyi. Dah cang meju di kelabah ada boleh. Bangsat nyi. Ah, jangan kita nih. Ah, sesemangnya ada bagus nih. Nih, nih, ada sing nyuling, eh. Kalau noyok kan ini. Eh, ngedok-ngedok ke budang, ke budang. Ayo. Eh, melang nak ngilep sayang nih, pucuknya melang. Om Swastiastu, majeng ring semeton sami. Tiang saking kidung, Gék Kiki lan Mang Badung. Rauh mriki wantah ngibur ida dané sami. Yéning wénten iwang titiang kalungguh Semarapura. Kirang langkung tiang nunas sinampura. Ah, nak mula kéto raga ngatur ngayah, cah jauh sing kéto. Saja, Rai. Menjadi pamekas kena itu jadi kéngkén. Ayo, matur ayah, yuk. Apa nih? Joget. Joget. Heeh.